Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет Дзауы районы Начърепайы хъӕуы цы этнолагерь сорганизаци кодта, уый цытджын ӕгъдауӕй ӕхгӕд ӕрцыд. Лагерь куыста ӕртӕ къуырийы дӕргъы. Баулӕфыдысты дзы ӕвзонг адӕм ӕртӕ фӕлтӕры. Ӕдӕппӕтӕй 180 адӕймаджы бӕрц. Ӕртыккаг фӕлтӕры фылдӕр уыдысты студенттӕ. Фыццаг дыууӕ фӕлтӕры та ам баулӕфыдысты скъоладзаутӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй фидӕнмӕ дӕр ссӕуой сывӕллӕттӕ ардӕм. Фыццагдӕр мӕ стыр бузныг зӕгъы, ацы лагерь чи сорганизовать кодта мӕ сывӕллӕтты ардӕм чи скодта, уыдонӕн. Ӕстеджы мӕ зӕрдӕ барухс и сами тынгдӕр сыгъдӕгӕй кӕй сыййӕфтон, йӕ территорийыл та мын кокофтӕн уӕд джы иу мусоры мур никуы нӕ сыййӕфтон мӕ уӕлдай бузныг ын зӕгъын ӕви тыххӕй. Лагеры хайадисджытӕ тынг райгондӕй баззадысты сӕ улӕфтӕй, развӕлгъау сын бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд ахуырадон культурон программӕ. Цыдысты балцыты, хайад истой алыхуызон ерысты, уагъд сын цыдысты ахуыргӕнӕн ӕмӕ хъомыладон лекцитӕ. Арӕх-иу сӕм фӕуазӕг сты республикӕйы зындгонд адӕймӕгтӕ, уыдоны хсӕн артисттӕ, спортсментӕ, хицауады кусджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Лӕппутӕн амыдтой дыууӕуӕладзыгон нӕртон симд кафын. Ӕххӕст сын кодтой ирон музыкӕ. Сӕрибар рӕстӕджы та-иу сӕхи надтой цӕугӕдоны, изӕрыгон та-иу хъӕлдзӕгӕй сӕ рӕстӕг ӕрвыстой арты алыварс бадгӕйӕ. Ӕвдыст сын цыдысты алыхуызон кинофильмтӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд сывӕллӕтты хӕрдмӕ. Лагерь сыхгӕныны цытджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы зындгонд артисттӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ. Ирыстоны мӕн ахӕм хабӕрттӕ, мадзалтӕ цы цӕуа, тынг ӕхсызгон нын у, мӕн ахӕм хабӕрттӕ кӕй ис Ирыстоны мидӕг, нӕхи уӕлдӕфы кӕй улӕфынц сывӕллӕттӕ. Ӕз дыккаг хатт дӕр нӕм, фӕлӕ тынг хорз бынат у. Алы бынатӕй дӕр, алы бӕстӕйӕ дӕр рӕсугъддӕр у, ноджы хуыздӕр у. Ӕвӕццӕгӕн, фидӕн, фидӕнмӕ ноджы хуыздӕр, фылдӕр уыдзысты адӕм дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ размӕдзыддӕр хуыздӕр хъомыл уой. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг молодежный комитетӕн, мӕнӕ ацы лагерь кӕй рӕмысыдысты, мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕй улӕфынц, уымӕн ӕмӕ сомбон куы сыстыр уой, уӕд ацы бонтӕ, ацы лагеры бонтӕ мысдзысты мидбылхудтӕй ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг стыр нысаниуӕг у. Иннӕ артистты ӕмрӕнхъ лагеры кусджыты ӕмӕ улӕфджыты зӕрдӕтӕ йӕ курдиатӕй бахъӕлдзӕг кодта ӕвзонг зарӕггӕнӕг Лалыты Дмитрий. Дмитрий у Лалыты Альберты фырт. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ тынг фӕцыд йӕ зӕрдӕмӕ лагеры ӕмӕ йӕ фӕндид иннӕ хатт уый дӕр ам куы баулӕфид. Мӕнӕн ӕма недавно райдтон здӕрзарын мӕ перезагрид иннӕ фӕхуыдтой сӕнцын концерт радтам мӕ тынг ӕхсызгон уайд нӕ зард сӕ зӕрдӕ куы фӕсайд. Лагеры куыстмӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдон иуылдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты бузныджы гӕххӕттытӕй. Фыццаг фӕлтӕримӕ фембӕлды рӕстӕджы президент Гаглойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон никуы ферох кӕндзысты лагеры арвитгӕ хъӕлдзӕг рӕстӕг. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр у афтӕ ирд ӕмӕ нӕ ферохгӕнгӕ тӕлмӕнтӕ сын ныууагъта се взонг зӕрдӕты. Цытджын церемонийы взонг адӕмӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хуыбежты Руслан. Уый ма фӕсивӕды номӕй бузныг загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн, кӕстӕр фӕлтӕрӕн фадат кӕй фӕцис хъӕлдзӕгӕй сӕ рӕстӕг арвитын. Бузныг нӕ фӕнды алкӕмӕн дӕр зӕгъын, абон кӕстӕр фӕлтӕры тыххӕй чидӕриддӕр ӕрбацыди, ардӕм сӕ мӕцын, сӕ ӕгъдау фенын кӕной, сӕ архайд цы фенын кӕной, иуылдӕр сӕрмагондӕй бузныг. Ноджы ма мӕ бузныг фӕнды зӕгъын, ӕртӕ поток у ацы архайд, мӕн ӕртыккаг поток фӕуд кӕны чидӕриддӕр йӕ архайд, йе змӕлд нын куыд ныхасы архайды, куыд тыхы архайды, куыд змӕлд архайды нӕ фарсмӕ ӕрбалӕуди, алкӕмӕн дӕр сӕрмагонды бузныгтӕ. Концертон программӕйы кӕронбӕттӕны уыд фейерверк. Джиоты Оксана Коцты Рауль, телекомпани Ир информацион рауагъд абон.